Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Na bagwi tini no Khaduma rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di! Tiprasa thangnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di! Tiprasani mukmu na. Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Thangnani bagwi tinini rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di! Tiprasa sini thangnani bagwi tinini o rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di! Tinini Khaduma rally o dole dole phaibai di. Phaibai di, phaibai di! Pushpabanta Palace no Taj Mahal swlam mang. Kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Manglak, manglak. Pushpabanta Palace no five star swlam manglak. Manglak, manglak. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. YTF ni hojlai. Tipra hojlai. YTF ni hojlai. Tipra hojlai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। চলবে না, চলবে না। Manglak, manglak. Manglak, manglak. Norok to jotono sio, chini saibo sio norok. Karon chini bo ekdom kwcham. Chini je Raj Bhavan, obono tabuk borok je five star hotel khainani naimani Rajya Sarkar. Abono kebengwino chwng tini oro kha dumani, chini bwkha je dui tongmani, abono tini prokash khainani bagwi tini himboto himlai tongo. Bo kamini wngwi bo block ni O tini chwng oro bishesh khai Mohanpur, chini Tipra Motha, TWF tei YTF tei chini oro je tin Bamutia soho. Oro chini joto warriors rok thansa khlaiwi chwng tini oro himboto himlai tongo. Karon Rajya Sarkar oboni porebo bini uansukmani je poriborton khaya khai, taibo kotor chini choba cholinai. Jotodin porjonto boni o poriborton khaya khai, Bubagra ke! Bubagra ke! Bali bali kok sama bai chwng mani ya hai se. Nwng Manik Saha tam saka, Susanto Chowdhury tam saka, abtwi aswk dakti dakti faltu kok sama chwng, abo kono din chwng mani maya. Chini choba cholinai, jotodin porjonto Rajya Sarkar boni siddhanto poriborton ma khainai no khainai. Sir, jehetu BJP haste hapang bai bo Tipra Motha kwthalaijak, o bisingtwi tamni bagwi aswk khe Haste hapang bai tongkhaino, haste hapang tongkhai chwng tei kunu protibad khaimaliya, abo wngwi maya. Chwng onyo dol haiya, Tipra Motha bo wngkha dophani bagwi. Nwng bai ekmatro kok salai tini oro montri sobha thangmani hingkhai chini accord no dakti dakti samung phrangna bagwi se. Oro keboni doya bai Tipra Motha achaiya. Chini survive ni bagwi se chwng Tipra Motha achaio. Sir, Susanto Chowdhury je press meet khai saka je, tabuk to salaimani jora khose, kok salaimani jora khose. Haiphano hasteni CM okra bai thangwi malai kok salaimani bisingtwi wngwi pha mano. Hingkhe norokni bwkhaktwi thangwi malai khe. Chwng tak pha malaiya borok bongni borok press meet khai satung. Chwng o tai khailiya hinwi nai. Ar a jaga o kok sana thangtani Susanto Chowdhury tangwi yasi suor bubagrano. Tangwi bo oro hotel khulogwi tongo, oro bebsa khai tong, hai tam sai tong. Abo ki bebsa jaga? Raj Bhavan je abo ki bebsa jaga deba? Abo to Pushpabanta, Pushpabanta khlaina bagwi. Abo tini salsaya. Bharatni Rashtrapati phai 2022, 18 tarik October porjonto udbodhon khai klangjak. Abo ki itihas ki nwng sokol manai jahai da? Aswk dakti sokol mangla khachi. Norok haino alliance o tongnai tai IPFT bodol bo tini press conference khe sakalai kha Mothani joto andolon Pushpabanta Palace o twi borok bo nong logi somorthon khaio hwnwi. Hambai bongno hambai maro phaidi. Omo hai khe bo chwng bai phaidi, khana bo phaidi, soni bo phaidi. Chwng joto din porjonto ko siyasak phaidi. Tiprasa rok thansa khai chini laibuma no, chini mukumu no, sokomo no naimani no chwng bachana nangnai, thansa wngna nangnai. Jotto jaga chwng thansa, chini jotto jaga chwng thansa mangnai. Phaidi, tam BJP khainai, tamo Congress khainai, dorkhe tam chup khai tong, tamo Ganamukti Porishod chup khai tong. Ha, nokni amolo bo onek kichu khaikha, tabuk norok buini amolo poino khaima poino to. Nirobe soitan khaiwi somothon khlai tongo. Abono chwng mani maya. Phaidi norokbo. Omo khe birodhi neta rok saka je abo Tipra Motha bai BJP ni kwthalaijak hinkhe abo party ni chalungwi mani rajniti. Abo kunu oro chal kwrwi. Tipra Motha amswk borok hai aswk tolani rajniti khaiya hai se. Norok nuk khna tabuk porjonto. Tini ek bosor kasa kasi wng tongo chwng. Sai thang khai rajya sarkar bai chwng ta wngkha ekta minister o thanglaimani. Kintu chwng to bongni kok khnai choliya ble. Borok BAC chairman chwngno riya chwng sojjo khai tongkhu ble. Aboni protibad bo chwng jagai jagai misil khai tong ble. Ek loge tongphano tangwi chwng chupchap tongnai ba chwng tongmaya. Sir, jodi CM press meet khai saya hwnkha hwnkhe norok CM bai thangwi niji so thangwi malai. Chwng tam dorkar ba bo ma saklaina borokno ma sanai. Bini bukhuk bai bo saka, bini bukhuk bai bo ma sanai. Jodi state wngya khe IPFT bo Delhi thanai, wngkha Delhi chwla khorang tisainai sao. Norok bo thangwi tisainai Delhi thanai. Swabhabik chwng bo proyojon nangkhe thanai. Khana jehetu chini tripartite alochona choli tongo. Niche omo kasanai. Tangwi omo kisino o jaga bo tei khe kok ang khai uansugo. O je tabuk chwng je tabuk tripartite alochona wngwi chini dabino twiwi jebhabe agok tongmani obono kebengna bagwi bo. Bongni bisingo jara, o bongni bosongni bising jara leader rok, abo bo kaisa chokranto wngwi mano. Wngya khe o kok phaigla khamun. Hothat khe borok phaikhe ba tabuk, jokhon ayang alochona, jokhon kaham khe chini dima dabi dawa twi jokhon agogwi tongma nukha, aro ekta sorojontro bo wngwi mano. Sari kaham, joto media rokno, norokno belai kaham bai maro. Chwng oro tini choba, haya khe bo muscle rally khaijakmani karon no chini je Pushpabanta Palace no je five star hotel, obono borok planning khai tongmani, obono chwng oppose khaio, haya khe ba chwng oboni against. Tamoni bagwi hingkha khe o Raj Bhavan chini mukumu o omo kaisa agini simi, chini rajyani simi obo sinijak tongmani. O sinijakno chwng kokhuno mane tangna rwglak, haya khe ba sokomarna rwglak. Oboni bagwino chwng chini je 2 nong Mohanpur, 3 Bamutia, chini oro je 14 Bujung Nagar, Wakhi Nagar, oro je tongnai borok jotono oro jogdan rwphaikha, obono chwng belai kheno oppose khaio. Nongni bwswk salo tam tongnai, nong naharmung tam tongnai, obono karwi jodi tini to rally khaikha. Tei bwswk tam tongnai nongni? Chini bwskang salo chwng uansukjak tongo, tam bagwi hingkha khe chwng amswk choba khaibo wngya hingkha khe chwng oboni se teibo kotor choba khainai hwnwi chwng uansukjak. Chini high level bo already sai rwkha press meet khaiwi, oboni bagwi chwng jotono ready tongo, chini public rok jotono ready tongo choba kotor ongkhornani bagwi. 5 tarik bwswk borok nongkhornai nongni? Obo jorano saimanai. Chwng jotono chini lukurokno jotono sajak, hingkhe 5 tarikno chwng phunugwi rwnai. Borok taksuk jora kunu phano reply riyakho, borok dakti dakti reply rwna wngthung, obono mwthagwi rwkha hingkhe chwng o chobano mwthagwi rwnai. Aboni bagwi chwng public no bo koinai, jodino o chobano ba chini je dabi khai tongmano maniya hingkha khe chwng 5 tariko teibo kotor khai bongno phunugwi rwnai. IPFT rok bo tabuk no saijak wngkha, mane support khai hwnwi sao. Borokno tamo kok sa phinai? Borokno bo belai khe hambai, tam bagwi hingkhe chwng oro party no simi nasik tongwi wngya. Chwng joto tam hingkha khe chwng chini Tiprasani chini je mukumu, obono chwng ostito rokha khaina bagwi chwng oro party hwnwi chukya. Nwng CPM phano khaitung, nwng IPFT phano khaitung, nwng jekunu party phano khaitung, Congress phano khaitung, nwng BJP phano khaitung, borok bo kok tisana nangnai ba logi ma rwnai. Omono ang joto public no tai chini takhuk bukhuk songno ang koio, borok bo o 5 tariko logi rwphaina wngthung.